Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel ini. Channel ini merupakan aktivitas keseharian hidup di desa. Salam kenal, kami sekeluarga. Semoga channel pertama kami bisa menjadi awal yang baik dan berkembang ke depannya. Mohon dukungannya untuk para sedulur, teman-teman semua. Dukung channel ini dengan cara subscribe. Semoga sedulur teman-teman semua diberi kesehatan, kemudahan dalam segala hal. Amin. Kita lanjut simak videonya.